Цмурин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Егибекова Фатима. СтӀал Муслимат, ЧӀал гадармир. Гьарай, эллер, лагьана квез Эмина. Ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна. Бубад ватан арха ийиз шеда куьн. Хъсан кар тир дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чир хьун тир им бахт еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунайтӀа, миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф, кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, да, нет лагьайла. Дидед чӀални арха квез чир тахьайла, багъри маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна, акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз. Чаз лезги чӀал чизмач лугьуз иердиз, миллетди чир бес гьибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи халкь, зи Лезгистан рекьинал хьиз зар алай, чӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз шеда куьн.